surat. Kalau nomor itu. Kalau belum mesti gini lagi. Kalau bulan mana Jawa Pos. Memorando. Mesti ono, boten Jawa Pos. Tapi boten memorando Jawa Pos. Ya polisi ini kan data-data itu nggak bisa menyentuh. Dari penumpang itu tadi dari Jalan Tenggilis mau ke Padang Pasir ini. Terus itu nggak apa-apa ya waktu Nggak apa-apa. Setelah itu aku kan nanya, siang bu, siang. Itu naik ya udah aku tanya sekali mau ke Jalan Kerto ya, nyampe depan kantor pos itu tak tanyain lagi, ini lewat frontit apa lewat Sari besar itu tak siapa, yang penting sampai tujuan. Tiba-tiba sebelum lampu merah ini mau belok sini, aku dengar kayak aduk gitu, tak kirain mau muntah 2 kali. Terus itu langsung jatuh. Aku berhenti di situ, minta tolong sama bapak-bapak situ. Berdiri semua, Pak, aku minta tolong, Pak, minta tolong. Penumpang aku ini tiba-tiba kejar-kejar. Bapak-bapak di situ tidak berani menyentuh. Sama bapak itu aku dibantu, bapak itu ke mana itu kecamatan sama kelurahan. Sudah tahu. Mas bisa dipertegas ciri-cirinya tadi, tandanya seperti apa, Mas? Kayak katuk itu. Katuk berapa kali? 2 kali. Aku dengar 2 kali. Itu aku langsung mulai ke belakang. Sempat muntah, Mas, si korban? Enggak, belum. Oh, belum murtad ya? Habis itu aku mulai ke belakang, kejang-kejang gini, aku berhenti di situ, aku minta tolong. Oh, oke. Kejang-kejangan tertelungkup atau langsung jatuh ke samping? Iya, jatuh. Jatuh ke samping gitu? Terus tapi belum meninggal. Sempat cerita nggak kalau dia? Enggak. Oh, berarti enggak sama sekali enggak ada. dari awal masuk mobil jenengan sampai saat ini nggak pernah cerita kondisinya? Aku ngomong ke si Malang Kerto ya, terus habis itu ini di kantor pos itu aku tanya lagi, ini lewat frontit apa lewat besar, aku sama aja Pak, yang penting aku sampai tujuan. Hanya itu aja ya, Pak. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.